Mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 29. Bos poderoso di Señor den tormenta. Duna Señor, o yunan di Dios, duna Señor su gloria i poder. Duna su nomber e gloria debí. Ador'é den su realse sagrado. Ata bos di Señor riba awa, Dios glorioso ta laga bos lora. Señor ta zona riba awanan inmenso. Bos di Señor ta poderoso, bos di Señor ta mahestoso. Bos di Señor ta kibra palunan di seder, Señor ta kibra asta sedernan di Líbanon. El a pone serunan di Líbanon belenkiá manera bisé, i seru di Sirion manera yu di búfalo. Bos di Señor ta kòrta kandela, bos di Señor ta pone mondinan trose, Señor ta sakudí mondi di Kadesh. Señor su bos ta sakudí pal'i eikel i ta ranka kaska fo'i tronkon. Den su tèmpel tur ta grita, Gloria! Señor ta manda riba awanan inmenso, e ta manda komo Rei pa semper. Señor ta duna su pueblo fortalesa, Señor ta dun'é pas i bendishon. Wow! Ki bunita salmo esaki ta, Salmo 29. Nos ta analis'ele kaminda nos por skucha ku Señor ta duna pas, ta duna bendishon, Señor ta duna fortalesa i nos por grita i kanta Gloria! Esta bon, no? Señor ta poderoso. Su bos, ora Señor papia, e bos aki ta trankilisá tur kos. E ta laga tur kos tembla, e ta laga tur kos paralisá, e ta laga tur kos manifestá su poder i su gloria. Anto ta p'esei nos mester ta semper na e lado di Señor. Keda buska Dios su kara, keda buska Dios su stèm, keda buska Dios su pensamentunan, su siñansanan, keda buska Señor. Pa asina nos tambe por ta empoderá ku e poder aki. Pa ora nos papia, e hendenan por skucha tambe bos di Señor atrabes di nos bos. Pasobra ora Dios ta papia, Ta un poder inmenso esaki tin. I lokual ku e ta hasi ta ku pas ta bin, bendishonnan ta bin, fortalesanan ta bin, montañanan, serunan tin ku kita, sí. Anto asina ei nos ta mira ku palunan fuerte ta bai krese. Anto pa asina ei nos por keda kana den e kaminda di Señor ku poder, outoridat i ku e Siguransa ku Dios ta ku nos i nos ta kuné. Anto e yudansa aki nos no tin ku laga nos bisa hasi manera no ta nada, pasobra e guia aki ku ta di Dios ta un guia sumamente sumamente poderoso i bon pa nos. Ta p'esei aseptá Señor ora e papia, ora e trese un palabra den su siñansanan, wak kiko bo por hasi kuné. Anto asina ei bo por bisa semper gloria na Dios, pasobra Dios ta bon pa bo. Dios ta bon pa mi, Dios ta bon pa nos tur. Enjoy the journey.